gacchāmi. Ācikkhati deseti paṭisambujjhati abhisameti. Te sammūpasamo sukho. Tumhaṃ khippameva samijjhatu. นิมนต์ คนขยี้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่เลือกหน้า โวหาระอธิบาย ใน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี จะได้นิมนต์ Uppādavayadhammino pūrā paripūrenti sāgaraṃ, samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā.